Creo que es hora, ¿no? Sí, ya es hora, ya es hora. ¿Qué tal, otaku? ¿Cómo están? Soy Zero y hoy venimos con un nuevo unboxing. Sí, muchachos, por fin hemos traído la nueva caja, los nuevos fascículos para comenzar con el armado. Les cuento, gente, de paso, mientras voy abriendo la caja, de que, bueno, estoy contento de que finalmente hemos terminado de pintar los muñequitos. Que si no vieron el video de los muñequitos que hicimos la vez pasada, se los dejo justo acá para que lo vean. Estuvo muy bueno, ¿por qué? Porque por fin le hemos dado una cara un poco más diferente a los componentes del hangar, ¿no? Los componentes serían también los muñequitos, ¿no? Porque están ahí. Así que eso a mí me puso la verdad que muy contento. Y hablando de contentos, miren oh, no. Bueno, me vino medio no muy bien ordenado. Esto tendría que venir acá. Así, ahí está. Ahí está, muchachos. Ahí está. El volumen 22, 23, 24 y 25 de Grand Mazinger, muchachos. Ya tenemos un cuarto ya de todo esto. Ya un cuarto vamos de Grand Mazinger. Muchos me han dicho por ahí en las redes sociales, qué rápido que van allá, qué rápido que van. Vamos como en realidad tiene que ir. O sea, normal. Me gustaría que vaya más rápido y me gustaría que nos adelanten, ¿no? Pero bueno, no todo se puede en la vida, así que dejo ese papel ahí. Y bueno, y acá tenemos como siempre las partes de armar, ¿no? Que nos tocó esto. Bueno, hoy ya por lo visto nos toca un poco más de articulación. Y algunas partes de las rodillas, ¿no? Por lo visto, sí, bueno, nos llegaron estas cosas. Así que bueno, amigos Z, sin más dilación, vamos a... Y se quedó ahí. No llegó al piso, se quedó ahí. Está bien, amigos Z, vamos al armado. Muy bien, amigos Z, y arrancamos con la pierna izquierda de Grand Mazinger. Nos aseguramos que tenga la L de left e inmediatamente traemos la pieza 12201, cuya insignia también es la L. La giramos y vamos a pasar a solaparla encima de la otra cubierta colocada anteriormente. Y así como está, vamos a aprovechar a colocarle en sus laterales dos tornillos, 12203 con dos arandelas 12204. Hacemos lo mismo con la pierna contraria y el resultado tiene que ser como lo ven a continuación. Excelente, amigos Z. A continuación insertaremos el accesorio metálico en el soporte de la cadera. Es decir, que vamos a colocar la pieza 12301 y le vamos a insertar la 12302. Y para asegurarla vamos a pasar a colocarle dos tornillos 12303 con dos arandelas 12304. Antes de continuar, verificamos que estén todas las piezas de este nuevo volumen y ahora sí podemos continuar. Traemos la pieza recién armada en el volumen anterior y la vamos a unir con la nueva pieza 12403 para luego pasar a colocarle 4 tornillos 12404 con 4 arandelas 12406. Todos estos serán ubicados en la parte trasera de la pieza 12301.
Luego traemos la pieza 12401 y la insertamos en la pieza 12301 recién armada. Y pasamos a colocarle 3 tornillos 12405. Una cosa que quería comentar de Samigo Z es que no le coloquen arandelas a estas piezas, porque no van. Yo me equivoqué en el armado y le coloqué 3 arandelas y después me quedé sin arandelas para las siguientes piezas. Así que por favor presten atención y no lo hagan por inercia. Excelente, amigo Z. A continuación insertamos el accesorio metálico 12302 de la articulación de la cadera recién ensamblada en el paso anterior y la colocamos en el soporte de la articulación 12402 para luego asegurarla con 2 tornillos 12404 y un par de arandelas 12406, justo en los lugares donde les estoy indicando. Volvemos a la pierna izquierda de Grand Messenger y vamos a pasar a insertarle la pieza recién armada, para luego pasar a colocarle 4 tornillos 12404 con 4 arandelas 12406 en los 4 orificios que les estoy señalando a continuación. Terminado el paso anterior, vamos a pasar a verificar las nuevas piezas que nos han llegado en este último volumen. A continuación vamos a traer la pieza 12503 y la vamos a ensamblar junto con la 12403. Y por último vamos a pasar a colocarle 4 tornillos 12504 y 4 arandelas 12506. Luego traemos con nosotros la cubierta de la articulación, es decir, la 12501 y la colocaremos a presión encima de la 12401. Posteriormente traemos con nosotros el soporte de la articulación 12502 y la ensamblamos directamente en la pierna izquierda de Grand Messenger, para luego pasar a colocarle un par de tornillos y un par de arandelas 12506 y 12505. ¡Tarán! Bueno, amigos Z, mucha modificación no hubo en comparación a lo que hemos armado hasta ahora, porque si lo vemos de frente, la única modificación es esta bolita nada más. Pero de atrás se deja ver un poco más. Un poco más. Y ahí está. La modificación sería que, bueno, que otra vez la bolita y esto de acá. Bueno, y le hemos tapado también con esta parte, ¿no?, de la articulación. Que hablando de la articulación, yo ya lo estuve probando un poquito. Vamos a dejar la pierna derecha por este lado para que no moleste mucho. Y como pueden ver, la articulación, bueno, ya la parte del tobillo, bueno, se dobla, no hay problema. Y la parte de acá, ven, ahí, pin, hasta ahí se dobla, Dios quiera, ojalá se pueda doblar hasta ahí el Grand Messenger, ¿no? Porque falta la parte de acá atrás y esto va a ocupar un espacio muy importante también. Así que al ocupar un espacio importante, ¿qué significa esto? Significa que no va a quedar muy así agachado, ¿no? O sea, porque va a estar chocando, ¿no?, la parte del muslo, ¿no?, con la parte de acá, del gemelo.
entonces puede ser que sea hasta ahí. No sé, igual hasta ahí no está mal, ojo, se dobla más que Mazinger Z. Pero, qué sé yo, de momento son solamente estimaciones, ¿no? Porque no tenemos todavía a ciencia exacta el modelo completo como para decir, bueno, se dobla hasta acá, ¿no? En el tráiler igual nosotros hemos visto en la presentación de Grand Mazinger que aparece con las piernas flexionadas cuando está sosteniendo la espada. Pero de todas maneras no sabemos cuál es el límite hasta dónde se flexiona. De todas maneras igual estoy muy contento porque me gusta cómo está, cómo es el proceso de este armado. No es tan complejo como el de Mazinger Z. Una cosa, hablando de justamente de eso, en uno de los comentarios, no me acuerdo si de Instagram o Twitter, no me acuerdo, Twitter o X, como se le diga ahora, ¿no? Me acuerdo que me pidieron que hable sobre el tema del chasis de Grand Mazinger, porque hay mucha gente que no está del todo convencida del tema del chasis de Grand Mazinger, ¿no? De la parte interna, ¿no? Por lo tanto, vamos a hablar un poquitito de eso ahora. ¿Y qué es lo que opino yo al respecto? Bueno, el chasis de Mazinger Z me parece a mí en lo personal totalmente innecesario, sinceramente. Y eso es uno de los grandes motivos por el cual tiene tanto peso Mazinger Z. Algo que inteligentemente están haciendo acá con el Grand Mazinger, que al no tener tanto chasis, se reduce mucho más el peso. Y estamos viendo que es solamente hueco y plástico. Hueco y plástico. Ojo, puede que me equivoque. Y quién sabe que a la hora de colocar la parte de acá atrás, para cerrar la pierna, vaya otra cosa metálica acá. La verdad que ni idea. Yo creo que no. Yo creo que vendrá la parte de atrás para cerrar la pierna y ya listo, ya pasar a otra cosa. Pienso yo, es lo que creo, ¿no? Pero bueno, vayamos viendo poco a poco cómo va surgiendo esto. Yo a mí, desde mi punto de vista, va a ser mejor que sea así. Porque no solamente es más fácil de armarlo, sino que también es mucho más interesante porque ahora se puede doblar más, aparentemente, ¿no? Y aparte no es tan complejo, no pesa tanto. Cosa que si tenemos en cuenta el tamaño de Mazinger Z, que son 75 centímetros, versus los 90 centímetros de Grand Mazinger, por lógica tiene que pensar mucho más el Grand Mazinger, ¿no? Pero ¿qué pasa? Si pesa más el Grand Mazinger, más de lo que ya está pesando Mazinger Z, pero ya va a ser un mastodonte enorme bueno, sí, mastodonte es, pero va a ser súper pesado. Tanto que va a costar moverlo de un lado para el otro. O sea, va a costar, hay que hacer un poco más de fuerza, ¿no? Y tampoco es esa la idea, ¿no? Así que un poco está bien, pero ya tanto no. Así que por eso yo creo que esta vez, en esta ocasión, han tomado las medidas necesarias, ¿no? Como para decir, bueno, vamos a hacerlo más grande como corresponde, pero vamos a tratar de quitarle la mayor cantidad de peso posible, porque al ser más grande, las piezas son más grandes y por ende va a pesar más. Quizás yo creo que en una de esas lo hagan pesado como Mazinger Z, o quizás 1 o 2 kilos más. Pienso yo, ahora que estoy más o menos analizando el tema del chasis. ¿Puede que me equivoque? Sí, por supuesto. ¿Por qué? Porque falta la parte del tórax, ¿no? Es decir, la parte del torso. Que la parte del torso, ustedes vieron que Mazinger Z se flexiona de acá de la cintura, que va para adelante y para atrás, y se flexiona también del pecho, que va para adelante y para atrás. Y aparentemente Grand Mazinger tiene más o menos el mismo mecanismo. Por lo tanto, esto me lleva a pensar de que es probable de que lleve un chasis acá en esta parte del torso, y eso hace que se vuelva más pesado, ¿no? Pero vamos a ver cómo se las arreglan bueno, los ingenieros de esta gran máquina, ¿no? de este Grand Mazinger, que de momento la verdad que me está gustando mucho. Yo la verdad que estoy muy conforme, muy conforme. Hay muchos que se quejan, que dicen no, ya no es lo mismo, que sé yo, no sé qué historia. Yo estoy muy conforme, a mí me encanta, la verdad. Lo único que sí, mi única crítica es que acá me viene una marquita chiquitita, como un tajito chiquito que no tendría que haber venido, pero bueno, ya lo taparé con algo. Todavía no lo tapé con nada, estoy viendo qué color ponerle. Y como ustedes verán, acá tengo ya 2 control remoto, ¿no? ¿Por qué tengo 2 control remoto? Porque que era el primero de todo, no me funcionaba. Yo apretaba todos los botones, todo, y no me funcionaba ya. No me respondía. Ahora ya con este sí, ya con este ya es otra historia.
Pero tengo que prender el hangar, todo para mostrar las luces, es un lío bárbaro. No, mejor. Aparte ya han visto 1500 millones de veces Messenger prendido. Y ya les falta poco a ustedes que están en España para ver su Messenger Z con las luces, todo prendido, que puff, alta discoteca se van a armar en ese momento, muchachos. Yo de momento voy a colocar esto acá. Bueno, amigos Z, hasta acá hacemos el video de hoy. Espero que les haya gustado muchísimo. Yo ya estoy contento porque ya hemos llegado al número 25 de este gran armado. Y la verdad que estoy contento. Quiero ver qué pasa en los siguientes volúmenes, ¿no? Si todo marcha sobre ruedas, yo creo que habrá espacio suficiente como para meter un hangar más. Porque como estamos yendo bastante rápido con este armado, va a sobrar bastante como para armarse otro hangar. Y tiene que venir otro hangar porque en algún lado hay que meter el Scramble de Grand Messenger, que es más grande que este, ojo. Y ya saben, amigos Z, dejen su like, compartan, hagan ruido para que más gente llegue a ver los videos de acá de Otaku Style, que últimamente no hay mucha la gente que lo está viendo porque claro, la gente está más enganchada con Messenger Z que con Grand Messenger. Pero cuando empiecen a juntar a Grand Messenger, si es que les llega, van a volver nuevamente. Así que bueno, nada, amigos Z. Les mando un saludo muy grande de corazón. Espero que pasen un absolutamente maravilloso e impresionante día. Que cumplan todos y cada uno de sus sueños. Yo me despido y nos vemos en el siguiente video. Hasta la próxima, amigos Z. ¡Chao!